Helo, dwi'n newydd allan o sioe Cofis Bach yn Brifysgol Bangor. Ffantastig, gwych. Wedi mwynhau'n ofnadwy, cael teithio gwmpas y Brifysgol a gweld talant, gymaint o dalant sydd yna'n bobl ifanc Caernarfon. Diolch yn fawr iawn am y cynnig a dymuno degora a pob lwc i chi am weddill y perfformiad. A ni'n meddwl bod o'n perfformiad arbennig iawn, y plant yn amlwg yn mwynhau hunan. A braf gweld y Brifysgol yn croesawu hefyd plant a phobl ifanc ardal Caernarfon. O'n i'n teimlo bod pawb wedi mwynhau y perfformiad ac braf gweld yr hyder ymysg plant yr ardal i fynegu hunan ac i gyfrannu tuag at y sgript. Oedd hynny, dwi'n meddwl, yn sefyll allan i fi, ond da iawn, gres, a gobeithio bydd Cofis Bach yn cario ymlaen ac yn adeiladu ar y llwyddiant yma. Da iawn. Gethyn dwi a fi'n asgwennu gan Glo a oedd o'n bleser cael clywed gyda nhw. O'n i wedi clywed nhw, o'n i wedi dod mewn i ambell ymarfer yn cychwyn, ond o'n i wedi cael gweld ti yn eich ymarferwydd y gwbl tan heddiw a oedd nhw'n briliant. Ges i amser wych heddiw. I thought the show was fantastic. Os sa'n geiriau Darwin ddeud, oedd o wych, pawb yn fendigedig ac bod y plant yma yn cael y cyfle i gael dŵad i'r Brifysgol. Gobeithio nhw'ch na nhw gario ymlaen a cael digon o pawb, digon o gefnogaeth. Mae yna fwy o soffach di fod ar y teledu o lawar na hyn. Mae eisiau'r cameras y teledu yma. I've been to see the show today with Cofis Bach. It was absolutely amazing. Everybody's worked really hard. Everybody's done really well. The crew, the cast, everybody, and thoroughly enjoyable. Keep up the good work. Well done, Cofis Bach. Bydd y sioe arbennig o dda. Mae wedi rhoi hyder i'r ferch a pawb i gyd o Cofis Bach. Mae o'n wedi bod yn lle da i plant Caernarfon a dwi eisiau diolch i bawb o Cofis Bach i rhoi y cyfle i'r plant mae i gyd. My name's Joyce. I've been working, this is my first time working with Cofis Bach. I've been chaperoning the 7 to 11-year-olds, which has been quite an experience. They are full of hope, full of ideas and enthusiasm, and it's been quite an eye-opener. I'd like to do it again. Oedd hwnna yn wych, wir fwynhau. Cyn i fi fynd i Laneis? Na. Wel, oedd hon yn sioe rhyfeddol. O'n i'n meddwl bod hi'n perchnogi y lle yma'n wych iawn. Ac mae cyfle i ni fel cynulleidfa mynd o gwmpas a gweld y bobl ifanc a'r plant yn perfformio. Dwi'n newydd fod yn gwylio Tocyn i Ble. Dwi'n gweithio efo gyda'n gilydd yn noddfa, felly dwi'n clywed yn ymarfer. Mae'n ffantastig gweld bob dim wedi dod at ei gilydd. Ond yn gyffredinol mae'n neis gweld pobl ifanc yn cael mwynhau byd y celfyddydau a gweithio efo'i gilydd a dod i Brifysgol adeilad lle dyn nhw rioed bod o blaen a gobeithio wneith yr un syniadau iddyn nhw ar gyfer y dyfodol a bod nhw'n gallu gwneud unrhyw beth maen nhw isio, mond wedi meddwl arno.